بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара доьшуш фикъхӀ. ФикъхӀан тӀехь тӀекхечира вай, фикъхӀан чохь чукхечира вай, китабу шахӀадат аьлла тептар тӀекхечира вай. Тоьшалла дарх дуьйцуш долу тептар ду яра. Цу чохь пхиъ баб ю, пхиъ дакъа ду. Цхьа дакъа царах хьалхара долу дакъа бабу шурути ман тукъбалу шахӀадатуху аьлла ду. Дакъа ду, шурут бехкамаша, условия бохург ду-кх иза. Хьаьнгара къобалдеш ду тоьшалла, хьаьнга-хьаьнгара къобалдеш доций хуур ду вайн тоьшалла. Иштта шолгӀа долу дакъа ду кху чохь дуьйцуш, баб маваниӀу шахӀадати аьлла, муьлха хӀуманаша духатухуш ду тоьшалла дарх, тоьшалла дар дуй, иза стенна хӀумано юхатухуш ду, маваниӀаш, запреты бохург ду-кх иза. КхозлагӀа дерг аьлчахь, баб акъсамул машхӀуди бихӀи, дакъоша, машхӀуд шена тоьшалле гӀуттуш долу дакъоша цуьнца. ДоьалгӀа дерг бабу шахӀадати Ӏала шахӀиди, шахӀадати. Баб дакъа ду тоьшалла дара, тоьшаллина тӀе тоьшалла дара. ПхоьалгӀа дерг ду бах бабул ямини фи даӀава. Дакъа ду ал-ямин дуй баара, даӀава еш йолу чӀагӀонашна. И пхи дакъа ду кху чохь дуьйцуш хӀокху бебан чохь. Тахана дуьйцур ду вай Дала мукъалахь, баб шурути ман тукъбалу шахӀадатуху аьлла, условия аьлларг ду-кх оьрсийн маттахь. Баб дакъа ду яра, дуьйцуш, бехкамаш буьйцуш, хьаьнгара къобалдеш ду тоьшалла. ТӀаккха условия, у кого принимается свидетельство бохург ду-кх иза оьрсийн маттахь аьлча. Ва фихӀи добитун вахьидун, кху чохь цхьаъ правило ю баха. Шуруту бехкамаш бу, ман тукъбалу шахӀадатуху ситтатун, хьаьнгара къобалдеш ду тоьшалла, ялх хӀума ду-кх хӀума баха. Цхьаъ царах къобал хуьлуш дац тоьшалла 15-ра ваьлла вацахь, аль-булугъ, совершеннолетний вацахь. Не принимается свидетельство бохург ду иза. ШолгӀа дерг аль-Ӏакълу, хьекъал чохь хила везаш ву саг дуй хьуна. Хьекъал чуьра ваьлла валахь, умалишенный бохург ду-кх иза, аль-мажнун, хьекъал чуьра ваьлла саг валахь, цуьнгара тоьшалла къобалдеш дац. Ан-нуткъу, вистхила аьтту болуш, айя, цомгуш воцуш, вистхила луш волуш волу саг ву иза. Ан-нуткъ, вистхила луш верг ву, цуьнгара бен тоьшалла къобалдеш дац. Аль-исламу фи гӀайрил васийяти фи сафари. Бусалба хила везаш ву-кх аьлла, бусалба динехь хила везаш ву иза аьлла. Исключение ю боху, фи гӀайрил васийяти, весет доцучуьнгахь, новкъа ваьлла волчу хенахь путешествие, завещание нагахь санна динехь путешествие, цигахь ислама условие яц боху. Амма цӀахь волчу хенахь хир ю иза. Аль-хьифзу, тӀаккха хӀума Ӏалашдеш, лардеш хиларх ду баха бехкам. ТӀаккха боху ялхалгӀа дерг аль-Ӏадалату, нийсо еш хилар, справедливый хилар ду-кх, хьаьнгара къобалдеш ду, справедливый вацахь, тӀаккха тешаме вацахь, цуьнгара къобалдеш дац свидетельство, тоьшалла. Иштта дуьйцур ду вай хӀинца тахана Дала мукъалахь. Хьалхара долчун вай аьллачунна аль-булугъ, совершеннолетний бохург ду-кх иза, беригара, с маленького ребёнка не принимается бохург ду-кх иза свидетельство. Къавлуху таӀала, Аллах в Къуръане сказал, что не принимается свидетельство, имеется в виду, жима беригара къобалдеш дац свидетельство. «Васташхиду шахидайни мин риджаликум», аьлла Аллах Къуръан чохь, Суратул Бакъара, 282-й аятехь. «Васташхиду», тоьшалле гӀиттабойла аша, шиъ дуй хьуна, «мин риджаликум», шайн къонахошах, стегаршах баха Дала, берашах ца баха. ТӀаккха бераш хилчахь, бер дуй хьуна, жима бер, цуьнгара тоьшалла къобал ца до. Ай, цхьаболчара олу, 15-ра ваьлла вацахь, цуьнгара тоьшалла къобал ца до олий. Цундела зуда ялочу хенахь, тоьшалла дечу хенахь, 15-ра ваьлларг, цуьнга дуй хьуна дойту тоьшалла. Иштта дуй хьуна къадин хьалха кхидолу хӀуманна свидетельство дечу хенахь, тоьшалла дечу хенахь, также дуй хьуна совершеннолетний вацахь иза, тоьшалла къобалдеш ца хуьлу боху, ай, 15-ра ваьлла вацахь. «Лайса би раджулин», «вассаби» баха, бер, «лайса би раджулин», стаг вац хьуна боху, цуьнгара къобалдеш дац баха иза. Иштта баха, аль-Ӏакълу, разумный, хьекъал долуш волуш волу сагигара дуй хьуна къобалдеш ду, умалишенный, хьекъал дӀаэцна волу Дала дуй хьуна сагигара тоьшалла къобалдеш вац, дац цуьнгара, нагахь санна далахь и тоьшалла. Нагахь санна и хьекъал чуьра араваьлла а воцуш, хьекъал чохь волчу хенахь тоьшалла дина цо. Ну, бывает, хьал хуьлу, умалишение хьал хуьлу, мажнун волуш хьал хуьлу, хьадохуш, дӀадохуш и хьекъал дуй хьуна. Периодически долуш, доцуш хьал хуьлуш шун цӀацӀа ду. И хьекъал чохь волчу хенахь цунна тӀехь Дала тӀедиллина долу фарз ду, тӀаккха тоьшалла къобал хуьлу цуьнгара. ТӀаккха ал-Ӏакълу элира вай. Ал-Ӏакълу аьлча кху кхузахьа, цкъа хьалха далийр ду вай, булугъ, совершеннолетие аьлла, доводаш ялийра вай кхин. «ممن ترضون من الشهداء», боху АллахӀа Къуръан чохь, шу реза долуш долу, тоьшалла гӀиттуш болу нахаха, «والصبي ممن لا يرضى». Берах реза ма ца хуьлий, тоьшалла бер гӀотта реза ма ца хуьлий нах баха. Иштта قوله تعالى, АллахӀа аьлла Къуръан чохь, тӀаккха Суратул Бакъара чохь ду, 283 аята: «ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه». Къайла ма доккхийла аша боху, не скрывайте свидетельство боху ду-кх иза, шайн тоьшалла къайла ма доккхийла аша. И тоьшалла къайла доккхуш волу сага, цуьнан тӀехь къа ма ду дуй хьуна боху. Дала тоьшалла дан дезачу хенахь тоьшалла ца деш, и тоьшалла къайла доккхуш волу сага, цуьнан тоьшалла цо деш дацахь, иза Ӏеса саг ву хьуна боху. ТӀаккха آثم قلبه. Ай, цхьаволчо дуй хьуна тоьшалла до ша олий, ямартло еш хуьлу цхьаверг дуй хьуна, иза дац кхуза лууш дерг, хьакъанца тоьшалла ду кхуза дуьйцург. ТӀаккха шолгӀа дерг элира-кх вай Ӏакъл, Ӏакъл хьекъал чохь хилар аьлла. Имам Ибн Мунзирс баха: «وأجمعوا على أن لا شهادة لمجنون في حال جنونه». Ӏеламнехан барт хилла боху, шахӀадат къобалдеш дац хьекъал чуьра ваьлла волу саги, и хьекъал чохь воцучу хенахь. «وأن الذي يجن ويفيق إذا شهد في حالة إفاقته أن شهادته جائزة إذا كان عدلا». Амма нагахь санна валахьа, периодически приходит ум, уходит. Разум приходит и уходит. Иштта хуьлу цуьнан, бывает умалишение. «وأن الذي يجن ويفيق». Кхетий вай? Хьекъал чуьра волу иза, метта волу иза. Метта веанчу хенахьа, إذا شهد في حالة إفاقته, метта веанчу хенахь цо тоьшалла дахьа, أن شهادته جائزة, цуьнан тоьшалла къобалдеш ду боху, إذا كان عدلا, Ӏедале валахь иза. Ӏедале валахь бохург ду кхуза лууш дерг, иза дуьйцур ду вай Дала мукъалахь, отдельный Ӏедале бохург, шен дош хьадаста дезаш ду. قال, тӀаккха кхозлагӀа дерг боху, النطق, вистхуьлуш хила везаш ву и саг. Бисмиллах. Ан-нуткъу элира вай. Имам Ибн Къудамас баха, иджмаъ жайнаш язйина, единогласие учёных жайнаш язйина Ӏеламнах бу элира, кху Ибн Хьазм ву, масалан, зохири мазхабехь волуш волу, суннати мазхаб ду иза ша. ТӀаккха шафи мазхабехь волуш волу имам Нававис язйина. ТӀаккха дуй хьуна, юха хьанбали мазхаб болуш волу Ибн Къудамас язйина, Ибн Таймийяс язйина. ТӀаккха юха иштта кхиболу Ӏеламнаха иштта жайнаш язйина-кх дуй хьуна, иджмаъ лаьцна Ибн Мунзирс язйина, шафи мазхабехь волуш волу, тӀаккха иджмаъ жайна, единогласие лаьцна. Ибн Къудамас язйина долу жайни чохь боху: «ولا تجوز شهادة الأخرس بحال». Муьлххачу хьолехь мегар дац кхунна боху, оцу хьолехьа мотт вистхуьлуш воцуш волчу хьолехь валахь иза, вист ца хуьлуш волу саги, цуьнан тоьшалла къобалдеш дац кхунна боху. نص عليه أحمد, имам Ахьмад бин Хьанбалс аьлла ду иза баха. فقال, цо аьлла-кх имам Ахьмад бин Хьанбалс: «لا تجوز شهادة الأخرس». Умалишённый вац кхуза лууш дерг, вист ца хилуш волу, немой олу-кх вай цунах, немой свидетельство не принимается, немого. Проходите. وهو قول أصحاب الرأي. Иза сказали также أصحاب الرأي, мнение царна олуш болу фукъахӀаш бу, цара аьлла иза баха, ахрас, вист ца хуьлуш волу саггара тоьшалла къобалдеш дац аьлла. ТӀаккха яра далийна ду МугӀни бохуш долу жайни чохь элира вай. Юха الإسلام في غير الوصية في السفر. Ислам долуш хила везаш ву иза, ай свидетель, у него должно быть ислам. Также في غير الوصية, нагахь санна весет доцуш и далахьа, новкъахь, в путешествии, если кто-то свидетельствует, из не мусульман, и он завещал, это другое дело. Первый довод ду цуьнан баха. وأشهدوا ذوي عدل منكم. Тоьшалла во время свидетельства. Цо тоьшалла дойла баха шина сагах шух волуш волу, лечу хенахь весет язйо-кх цхьаммо, шиъ тоьшалле хӀоттайо боху иза, язуш долуш яц весеттан. Подделать дой ма ца хаьа иза ду. وغير المسلم, тӀаккха бусалба воцуш волчун баха, ليس بعدل. وغير المسلم, бусалба воцуш вола, Ӏедале а воцуш вола, Ӏедале бохург ду, даккхий къинош летуш воцуш. ТӀаккха ямарт воцуш бохург ду-кх иза вай аьлла долу хьалха доьгӀна. ولا منا, وغير المسلم, бусалба вацахь иза. ليس بعدل, Ӏедале а вацахь иза. ولا منا, вайх а вацахь иза. Цуьнан тоьшалла къобал ца до хьуна баха. وقوله تعالى, иштта АллахӀа аьлла Къуръан чохь: واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Свидетель ма хӀоттаве боху, шиъ дуьйхьа, شهيدين من رجالكم, шайн къонахошах, АллахӀа Къуръан чохь аьлла, Суратул Бакъара, 282-й аятехь, тӀаккха глава свидетельства ю шуна вай ша йоьдуш. ТӀаккха, وغير المسلم ليس من رجالنا, бусалба воцург вайх вац и баха. Бусалба воцург вайх вац и баха. ТӀаккха, وذلك لقوله تعالى, хӀунда аьлча АллахӀа аьлла долу дела Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, боху АллахӀа, хӀай иман диллина болу нах, аьлла кхайкхина АллахӀа. شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت, шух цхьанна валар тӀедеанчу хенахь, шух деш болчара, айя, свидетельство деш берш бу, цараха, حين الوصية, весет долчу хенахь, и шен валар тӀедеанчу хенахь весет до-кх цхьаммо. Шух болуш болу наха цуьнга тоьшалла беш бу-кх. Баха. اثنان ذوا عدل, боху АллахӀа Къуръан чохь, منكم, шух волуш волу шиъ дуьйхьа свидетель хила веза хьуна боху цуьнга. ذوا عدل, то есть, если он не молится, ламаз деш вац иза. Если он не постится, марха кхобуш вац иза. Если он не мусульманин, он не из нас бохург ду-кх иза, кхетий вай? ТӀаккха представь, он предатель валахь иза, бусалбанийн мохк бухкуш валахь иза, бусалба дин духкуш валахь иза, вайх вуй иза? Если он продаёт религию, продаёт мусульман, не из нас он. ТӀаккха кхуза баха, тоьшалле хӀотто йиш яц во время даже завещания. ذوي عدل منكم أو آخران, я шиъ кхин верг, баха АллахӀа Къуръан чохь, من غيركم, шух воцуш вола, бусалба воцуш верг, إن أنتم ضربتم, шу новкъа девлла, путешествие делахь, шун уллехь бусалба нах боцуш, في الأرض, лаьтта букъа тӀехь путешествие, путникаш делахь, فأصابتكم مصيبة الموت, шуна тӀекхаьчна делахь валар боху. Цу меттиг улле тоьшалле хӀитта нах бац, ша керста нах бацахь. ТӀаккха и меттиг защита де ду цигахь. Кху кхузахь боху, الحفظ, хӀума лардеш хиларх лаьцна дуьйцуш хьадостур ду вай и дош. الحفظ, память йолуш хила веза-кх и саг дуьйхьа. Свидетельство деш волу саг без памяти валахь, лартӀехь хӀума дагахь лаьтташ вацахь иза дуьйхьа, а и тоьшалле хӀоттор боккха болх дуьйхьа, селхана аьлларг цунна дицлуш хилча. Цхьана шарахь хьалха хилларг-м дуьйцуш ма дац кхуза. ТӀаккха الحفظ فلا تقبل شهادة كثير الغفلة والخطأ. Къобалдеш дац хьуна боху шахадат, тоьшалла, свидетельство, гӀопал беш, большинство беспечно беш буй уьш, гӀопал беш бохург ду. Цхьа бала боцуш хуьлу-кх цхьаберш дуьйхьа, тидамехь лоцуш боцуш хӀума дуьйхьа, цуьнан шахадат тӀаккха къобалдийр ма дац боху, والخطأ, шортта гӀалат юьллуш волу саг дуьйхьа. Цуьнан свидетельство къобал ца до. ТӀаккха балхахь валахь, балха дӀа ца оьцу иза. Хьуьллиг трудовой книга олу-кх дуьйхьа. И трудовой книгиг хьожу-кх дуьйхьа, хьо балхахь муха хилла олий. И балхахь рекомендация муха ю хьожий, тӀаккха дехьа кхечу балха дӀа оьцу иза. Цуьнан балхахь и лартӀахь вацахь балхахь, тӀаккха цуьнан рекомендация дика хир яц цуьнан балхахь дуьйхьа. Ткъа дальше балха дӀа оьцучу хенахь, цо бехк ма буьллийла дуьйхьа, ша шена байна дуьйхьа. ТӀаккха, وكذلك, иштта дуьйхьа, кхечанхьа тазкия олуш ду-кх, рекомендация олу цунна шариӀатехь. АллахӀа Къуръан чу: «ولا تزكوا أنفسكم», боху, шаьш шайн догӀмашна тазкият, рекомендация шаьш шайна ма е, кхечаьрга еш ю хьуна. Цундела олуш ду-кх Ӏумар бин Хаттаба дуьйхьа, Дела реза хуьлда цунна, ша дуьйхьа, сагана тоьшалла ца до цо, цкъа хьалха вовзалц баха цо. Хьо цуьнца цхьаьна хиллий олуш хилла Ӏумар бин Хаттаба ахча хьокъехь лаьцна. Болх беш хиллий хьо цуьнца цхьаьна рицкъ доккхуш? Ца хилла. Цуьнца цхьаьна новкъахь хиллий хьо, путешествие? Ца хилла. Цуьнца цхьаьна гӀона диканехь эр ду-кх вай, окопаш чохь хиллий хьо тӀом тӀе беанчу хенахь хало ловш? Ца хилла. ТӀаккха хьуна и ца вевза хьуна, хьоьца цхьаьна цо ламаз дарх, и хьоьца цхьаьна маьждиге леларх, Далла гӀуллакх деш ву иза, нахана юккъехь йолу юкъаметтиг лело тешаме вац хьуна иза. Хьоьца цхьаьна окопаш чохь волчу хенахь, хьуна тешан бехк бина, хьуна букъ тоьхна, хьуна тешан бехк бина, хьуна букъ тоьхна дӀавахана волу саг дуьйхьа, дизар тира хилла дӀавахана волу саг дуьйхьа, хьуна ямартлонаш лело волу саг дуьйхьа, тоьшалле муха хӀотто ахь? Я дуьйхьа, Цуьнан рекомендаци муха йо ахь? Да, ламаз-м деш хила там бу иза, Даллий цуьнан юкъахь ду и ламаз. Нехан хьакънаш лардеш ма вац и саг ду. Бизнескехь тешаме вацахь иза. Кхушшах валахь иза, нахана тешнабехк беш валахь иза. Кхетий вай? Болх доверить бичахь, доверенный лардеш и вацахь. Ларде бохуш долу лардеш и вацахь. ТӀаккха юха а дуьйгӀина, тешнабехк беш саг ма хуьлу иза. Юха кхозлагӀа дерг хӀун ду, баракаллаху фикум? КхозлагӀа дерг хӀун ду? КхозлагӀа дерг новкъа ваьллачу хенахь. Новкъахь вовза саг хи кӀеззиг дисинчу хенахь, масала, Абу Хьанифа рассказехь сен ду. Гучуваьлла-кх саг ду хьуна хи бахьана долуш. И хи доьхкина цо нахагахь долу дерриге дашинах. Дерриге долуш дашинах оцу караван юккъехь хила долу ду. Хи духку цо шеца болуш болу накъосташна путешествие ду. ТӀаккха ша вуьсу-кх и хи а доцуш, наха цуьнгара хи а оьцу, дерриге даши дӀа а лой шайгара. И ша вуьсу и хи а доцуш. ТӀаккха и оцу кепара дуккха а долуш ду даши шегахь долушехь, хин къурд бархьама, и дерриге а ду даши дӀадала дезаш хилла-кх цуьнан, вала ца валархьама. ТӀаккха иштта вохка муха лур ву саг ду хьуна, дуьненан бахамах, дерриге дешинах, оцу караванехь мел хила долу дешинах дӀадоьхкина цо ду хьуна, и деши дерриге юханехьа шена хи къурд мер болуш цо ду. Иштта продажный хуьлу-кх саг ду хьуна. Динанна тешаме ца хилча и саг, къоманна, махканна и тешаме ца хилча, накъосташна и тешаме ца хилча, Дала лардойла-кх вай и санна болчу нахах, цундела и санна болу нах тоьшалле хӀоттарна Дала лардойла вай. Цундела боху кхузахь: كثير الغفلة, шорта гӀопал волуш волу саг, والخطأ, гӀалат валан саг, وكذلك مبتلى بالنسيان, вицлуш волу саг кест-кеста ду хьуна. لأن الشهادة تحتاج إلى الحفظ واليقظة. Цундела тоьшалла хӀоттуш волу саг, гой шуна, дӀо дехьа гучувелла кхо а хьолехь Ӏумар бин Хаттаба аьлла долу. Амма кхузахь шахӀадат деш волу саг تحتاج إلى الحفظ, хӀума дагахь лаьтташ а хила веза, семо еш а хила везаш ву иза. Хьо новкъа ваьллачу хенахь хьуна хаа деза, хьуна дерриге хьайгахь долуш долу ялта хьала а кхаьллина аравала везаш вац хьо новкъахь ду хьуна. Цхьавега новкъа ваьллачу хенахь дерриге хӀума хьалакхолла, имма Дала хьалур дара олий, я хи дӀа а молий, я ахча хьала а кхуссий. Хьо деша вахийтина вуй? Хийла иза тхоьца деша арабевлла болу нах ду хьуна, дас-нанас рицкъаш а лой. И рицкъаш хьала а кхуссий, юха хьуна неӀ етта буьйлало и нах. Деша арабевлла бу бохуш бу нах. Юха дегненга етта хир ю царна неӀ, дас-нанас а ду хьуна, дӀахьийта хӀума ца хилча, хӀун дан деза оцу берана? ХӀун дан деза дас-нанас 20 шо кхаьчча араваьккхина, Ӏилма Ӏамаде аьлла кӀантиг ду хьуна, оцу кӀанта я йоӀ ду хьуна тешнабехк беш хилча? ЙоӀ ма хӀетте-ветте мегар дац, я хӀетте хьуна пана махка ду. Шен чохь Ӏан еза йоӀ ду хьуна, шен махкахь Ӏамадан деза Ӏилма ду хьуна. Ша йолччохь Ӏамадан деза йоӀ Ӏилма. Баракаллаху фикум. ТӀаккха меттазло а, харца довлар адам ду хьуна, галдалар адама хир дац, ара ца биллийта йоӀарий гена деша бахийта. КӀант вахийтар цхьа хӀума ду. ЙоӀ ша йолччохь ду хьуна дешийта деза, шаьш дешийтахь, хьарам долчух лара а еш. Дала лардойла-кх вай хьарам долчух. ТӀаккха кхузахь цундела боху-кх: تحتاج إلى الحفظ واليقظة, само еш хила везаш ву кхунна уллехь волу накъост, тӀаккха тоьшалле и сунаг муха хӀоттур ю само еш воцург ду. КхозлагӀа дерг элира цо: العدالة, тешаме хилар, надёжный хилар, справедливый хилар. ТӀаккха الدليل قوله تعالى: واشهدوا ذوي عدل منكم. واشهدوا, свидетельство дайта боху, ذوي عدل. Свидетельство дайта боху АллахӀа шайх болуш болу, нийсо еш болу нах. ذوي عدل منكم, шух болуш болу, Ӏедале болуш болу нах бохург ду. Ӏедале, Ӏедалехь балхахь бу бохург дац иза, оцу Дала, Делан Элчано бохуш долу низам лардеш бу-кх уьш. Дала, Делан Элчано бохуш долу низам лардеш вацахь и саг ду хьуна, Ӏедале хила йиш юй и саг? ВаллахӀи, хила йиш яц ду. Амма кхечу хьолехьа, масалан, хьолиг хьаьжжина хир ду и тоьшалла. عن عبد الله بن عمرو дийцина хьадис ду, Делан Элчано аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ладогӀалаш дика хӀокху хьадисанга: لا تجوز شهادة خائن ولا خائنة ولا ذي غمر على أخيه ولا تجوز شهادة القانع لأهل البيت. СубхьаналлахӀ. ХӀара хьадис дийцина Абу Даудс, Ахьмадс, Байхьакъичо, Сахьихь Сунан Абу Дауд чохь дийцина ду хӀара. لا تجوز, не принимается свидетельство, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тоьшалла къобалдеш дац-кх, тӀеоьцуш дац, мегар дац-кх цуьнан тоьшалла, боху оцу саги, хьенан, ямарт саги, ямарт, динан ямарт хилла саги тоьшалла къобалдийр дац-кх. Махкан ямарт хилла саган тоьшалла къобалдийр дац-кх. Хьуьжаран ямарт хилла саган тоьшалла къобалдийр дац-кх. Маьждиган ямарт хилла саган тоьшалла къобалдийр дац-кх. Бусалба дин пачхьалкхан, ла илахӀа иллаллахӀан ямарт хилла волчун тоьшалла къобалдийр дац-кх. Бусалба дин пачхьалкхан ямарт хилла волга, цуьнан тоьшалла къобалдийр дац-кх, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Общем, ямарт ву аьлча шорта чулоцуш ду. БалгӀахь ямарт хилларг тоьшалла къобалдийр дац-кх. Накъосташца ямарт хилларг тоьшалла къобалдийр дац-кх. Майрачуьнца зуда ямарт елахь тоьшалла къобалдийр дац-кх. Майра шен доьзална ямарт валахь тоьшалла къобалдийр дац-кх. ولا خائنة, зудчунна боху тоьшалла къобалдийр дац. Ямарт долуш, ай, предатель, будь это жена, или муж, или мужчина, или женщина. Свидетельство не принимает, если они были предателями. ولا ذي غمر боху, على أخيه. Шен вешан хьекъ дуьйхьна, шен бусалба вешан, бусалба саган дуьйхьна, хьагӀ лелош волу хьекъ дуьйхьна, зависть, злоба, ненависть олу цунах дуьйхьна. Кхетий вай? Уьш лелош волу саг, цабезам лелош волу саг бусалба вешана, бусалба сагана, وعداوة, мостагӀалла лелош волу бусалба сагана, бусалба вешана, хьажа тӀаккха, хьалхаваьлла амир вуй иза. Хьалхаваьлла султан вуй, халиф вуй, имам вуй, хьажа. И валахь оцу саги тоьшалла къобалдеш дац, цо эзар дуй баахь, цо Къуръанаш дууш далахь. Йоккха чалба йохь хьаьжцӀера ара ца волуш, ламаш деш шен дагӀа дӀавуш валахь, ямартло ма ю цо йинарг дуьйхьна. И саг дӀакхелхинехь, и саг дӀакхелхина, и нах дӀакхелхинехь, динан а, махкан а ямарт ма хилла и сагга. Муха мегар ду и санна болчу нахах теша тӀаккха? Делан Элчано мегар дац боху, لا تجوز, мегар дац боху, тоьшалла къобалдан. على أخيه, шен вешан ямарт хилла саг, шен денан-нанан ямарт хилча бакъ муха хета хьуна? КӀант я йоӀ дуьйхьна. Нохь-пайхамар муха хилла цуьнан кӀант ямарт? Нохь-пайхамар муха хилла цуьнан зуда ямарт? Иштта кхиболу пайхамаршна ма хилла дуьйхьна, цхьаберш дуьйхьна, зуда а, бераш а ямарт ма хилла дуьйхьна. АллахӀа исключение ма ца йина царна уьш пайхамарш болчехь, Ӏалайхиссалату вассалам. «يا بني اركب معنا», бохуш лаьттачехь, шен кӀантига Нохь-пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, «ХӀай кӀант, хьала тӀевала, тхоьца царна хӀорда кӀема тӀе», бохуш лаьттачехь, ковчег чу вала. Хьавола, Дела цхьаъ веча царна хилла, хьавола, цхьанний маьждигехь хилийта вайга аьлча, цхьанний жамаӀатехь ламаз дайта аьлча. Тхан мехчо ма-аллара, Дала декъал войла иза. Цхьана хенахь дуьйхьна клубехьа сакъоьручу хенахь аьлла-кх цо, цхьана хенахь клубехь сакъоьручу хенахь цхьанний довларий халкъ аьлла. Тоба динчул тӀаьхьа ду цо дуьйцург иза. ХӀинца цу клубехь жамаӀат маьждиг ду. ХӀинца цхьанний дай вай и ламаз а, ламаз а цхьанний дай вай аьлла-кх цо. Хьалха цхьана хенахь сакъоьручу хенахь цхьанний ма довлара вай халкъ. ХӀинца жамаӀатехь цхьанний хила вай, ламазе цхьанний хила вай, Далла муьтӀахь цхьанний хила вай аьлла-кх цо. ВаллахӀи, нийса хьехар дина-кх цо шен нийсхархочун. АллахӀ декъал войла иза. ТӀаккха: «ولا تجوز شهادة القانع». Иштта мегар дац кхунна боху тоьшалла къобалдеш дац кха. Хьенаг? Хадим. Слуга ву-кх хьан иза. Хьан слуга ву иза. Хьуна услуга, хьуна тоьшалла дийр ма ду цо. «لأهل بيته». Оцу чохь болчарна тоьшалла. Ай, слуга и свидетельство не принимается для этих же людей этого дома, если он служит в этом доме. Также царна тӀехь бохуш болу нехан не принимается. وأصل السائل, иштта хоттуш волчунна а. ТӀаккха иштта хӀинца кхетта хир ду шу свидетельство, тоьшалла къобалдеш хьенан дац аьлла доцца дийцчахь. بارك الله فيكم. Шайн хаттарш далахь хаттарш де, если есть вопросы, спрашивайте. بارك الله فيكم.